Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ maˇ chi a pa 30 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ma, ka naˉ 17 te 19 awˬ hk'aw ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Na la ve chaw lehˬ, 10 g'aˇ yoˬ, maˇ heˆ leh laˇ? K'awˇ g'aˇ hk'aˬ lo k'ai le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Tuˇ leh k'oꞈ-e loˬ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ na la piˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ cawˇ ve chaw g'a kaˇ jaw ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mvuhˇ miˬ le, Kaˇlaˇhpu mvuhˇ miˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ lo g'a ca chehˇ ve, chehˇ tuˬ ve a hkaw anˬ g'a ve maˇ mvuhˇ miˬ chaw yehˬ k'a teˇ maˬ chi, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ pa k'ai leh oˇ kaˬ lo ca chehˇ ve yoˬ. Chehˇ ve maˇ maw maw yawˇ hui kaˇ teˇ hkeh vuiˬ g'a ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ kaˇ hk'aw ciˇ leh, kaˇ htaꞈ g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ k'aw maˇ shiˍ ve pa taw, hk'aˬ ve teˇ yaꞈ k'aw hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ laˇ g'a yuˬ tuˬ le, awˬ jaˇ awˬ g'a laꞈ sha yuˬ tuˬ laˇ, laꞈ mehˍ yuˬ tuˬ laˇ, awˬ kaꞈ lehˉ g'a yuˬ tuˬ laˇ, hkaoˍ hpawˇ g'a k'awꞈ k'awꞈ e tuˬ ve maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ ve yaꞈ k'aw lonˉ hk'aˇ suh g'awˬ feu zuhˆ g'aꞈ k'ai g'aꞈ k'ai g'aꞈ k'ai leh, awˬ leh meuˇ venˇ jaˇ awˬ hk'a gaˬ tawˆ e ve ce. Venˇ jaˇ lo tawˆ e leh, venˇ jaˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ highway k'oˆ ve yaꞈ k'aw lonˉ hk'oˆ lo gaˬ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ pa teˇ k'o dawˇ maˇ tawˆ, kuiˬ sho e k'ai ve, hk'aˬ hk'e te k'oꞈ e tuˬ le, hk'aˬ hk'e te caw tuˬ le, hk'aˬ teˇ hk'awˇ g'a k'awꞈ jiˆ tuˬ ve le, htuꞈ g'aꞈ maˇ hpehꞈ, jehˇ g'aꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ kuiˬ tawˆ ve suh laˇ yoˬ. Kawˆ kawˆ ve, hkiˉ ve, dawˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ ce yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ce, haˍ piˇ tsuhꞈ ve kaꞈ hpui baˬ sheˍ leh, venˇ jaˇ awˬ gaˬ ve pa taw ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ kuˬ huiˉ te chehˇ ve teˇ hkui, paˍ leˆ kaˇ teˇ hkeh laˬ leh yawˇ vuiˇ suhˍ lo jehˇ sheˍ leh yawˇ kaˇ htaꞈ tawˍ teh ve yoˬ. Hk'e te leh, na nyi ve, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'awꞈ nawˉ chehˇ ciˇ a ve yaˇ teˇ g'uiˬ haˍ piˇ maˇ tsuhꞈ ve le. Haˍ piˇ maˇ tsuhꞈ ve le. Nawˬ ve kaˇ g'aꞈ tuˬ ve license cawˬ laˇ k'oˆ leh lawˬ na ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi k'oˆ ve, license kaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve k'oˆ htaˇ, yawˇ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ la ve maˇ maw sheˍ. Yaꞈ kaˇ teˇ hkeh g'a ve pa taw g'aꞈ tawˆ la ve, yaꞈ k'aw k'ai miˬ maˇ shiˍ leh k'oꞈ e miˬ maˇ shiˍ ve pa taw, yaꞈ k'aw lonˉ hk'aˇ suh g'aꞈ tawˆ la ce hkoꞈ highway hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaꞈ k'aw nyi paˍ paˍ leˆ chi kaꞈ yawˇ hk'aw teˇ hk'awˇ chehˇ ve awˬ ti k'awꞈ g'aꞈ ca leh, oˇ yehˬ hk'aw hk'a gaˬ shiˍ k'oꞈ piˇ ve, hpu kaꞈ meuˉ piˇ ve kaꞈ keu piˇ ve, aˉ hk'aw hk'a gaˬ shiˍ k'oꞈ piˇ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kaˇ g'aꞈ shehˍ hpaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pa chi paˍ leˆ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Htoꞈ ma pa taw yawˇ dawˇ maˇ tawˆ-o, yawˇ dawˇ teuꞈ jaˇ-oˬ. Yawˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ htoꞈ k'oꞈ e tuˬ maˇ shiˍ, laꞈ shaˉ g'aˇ yuˬ tuˬ naˍ, laꞈ maiˬ g'aˇ yuˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Dawˇ maˇ tawˆ e leh hk'aˬ gaˬ e kaꞈ gaˬ e piˇ dawˇ leh kuiˬ shaiˉ te g'aꞈ k'ai ve aˬ. Awˬ leh meuˇ paˍ leˆ gaˬ la leh, yawˇ hui htaꞈ yehˬ hk'aw lo k'oꞈ e tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'a gaˬ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ leh k'awꞈ sheh k'ai piˇ ve lawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ e leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, hteˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ hpawˇ lawˇ caw laˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ laiˉ ceuˬ maˍ laˇ puiˉ, ga laˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ g'a k'oˆ piˇ tuˬ ve chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 11, 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Gaˍliˍlehˇ te leh Saˍmaˍriˆ lo yaꞈ la ve awˬ tcuhˉ kaˍ lo, hkeˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ na e tuˬ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ ceh laˬ leh yawˇ geh lo bon uiˍ hkawˇ ca yaw la ve pa taw, na e la ve awˬ k'awˇ g'aˇ, 10 g'aˇ mehˆ laˇ. K'awˇ g'aˇ awˬ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh kuiˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ shiˍ law le. Nawˬ yonˍ ve nawˬ htaꞈ na e la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ bon uiˍ cawˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Hkeˍ tuꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ na e la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ cawˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ ceh laˬ leh bon uiˍ hkawˇ ca yaw la ve lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ zuhꞈ nawˇ la htaˇ, zuhꞈ e htaˇ, a shaꞈ teꞈ htaˇ, kanˉ te htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui htaꞈ hu laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ paw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ, feuˉ laˇ, deh laˇ, maˍ laˇ, shawˉ laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ kaꞈ shiˍ ve puiˉ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ pa taw, ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve. Leh ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ tiˉ te maˇ hpehꞈ kanˉ k'oˆ ve chaw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ teˇ chi ceuˬ te g'a ve kehˉ, chaw teˇ chi g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a ga hpoˆ te k'o leuˉ leh uiˍ la daꞈ la ve pa taw, kanˉ te chawˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ chi teˇ hpaˍ awˬ leuˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, teˇ hpawˇ lawˇ awˬ caw leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ shawˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ cawˇ ve, maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ ngaˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ heˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve lehˬ, nawˬ maˇ shiˍ ve pa taw g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, heˍ paˍ ceh venˇbaˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ heˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ law k'o, chi awˬ nawˬ k'aˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Maˇ hteˇ mehˍ, maˇ cawˇ mehˍ. Chi pa taw hteˇ ve leh cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yaˍkoˆ yawˇ ve a shu paˍ Laˍbaˍ geh lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shu paˍ yaˇ miˇ Laˍhkeˍlaˆ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh, Laˍhkeˍlaˆ piˇ laˇ maˇ muiˬ a k'oˆ leh, suhˍ hk'awꞈ maˇ muiˬ a ve, suhˍ hk'awꞈ maˇ muiˬ peuˬ a leh piˇ laˇ ve awˬ Laˍhkeˍlaˆ dawˇ leh maˇ heˆ law ceˇ leˉ a law, htaꞈ te heˍ laˇ ve le nawˬ k'oˆ ve, Laˍhkeˍlaˆ k'awꞈ heuˆ gaˇ k'o teˇ pawˆ suhˍ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, Laˍhkeˍlaˆ k'awꞈ kaˇ laˇ suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ muiˬ k'oˆ leh, Laˍhkeˍlaˆ lo g'a tuˬ awˬ pon yawˇ 14 hk'awꞈ maˇ g'a muiˬ taˍ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ pa taw Laˍbaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ leh Laˍbaˍ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ awˬ yawˇ ve yawˬ ehˉ naˆ e ve, aˉ cheꞈ ehˉ gaꞈ e ve awˬ ngaˬ ve yoˬ. K'o yawˬ ehˉ naˆ e ve awˬ ca haˍ hpawehˇ tiˉ cawˬ ve law. K'o, aˉ cheꞈ ehˉ gaꞈ e ve kaꞈ ca haˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˍkoˆ chi htoꞈ ma te le. Yawˇ ve aˉ shuˍ paˍ chi yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ heˍ laˇ jaw peuˬ ve pa taw, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ heˍ laˇ tuˬ yawˬ ehˉ, aˉ cheꞈ ehˉ iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ shawˍ chaw ve teˇ hpaˍ yawˇ hui suhˆ chaw leh teh piˇ ve ceˇ htoꞈ ma suhˆ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ geh lo beuˆ daꞈ leh caꞈ daꞈ leh oˇ ve suhˆ teˇ hpaˍ beuˆ daꞈ caꞈ daꞈ leh awˬ shawˍ chaw htaˇ, yawˬ ehˉ kaꞈ naˆ ehˍ hpehꞈ la ve, paw la ve yawˬ ehˉ k'o naˆ ehˍ k'ai ve, paw la ve aˉ cheꞈ ehˉ k'o bvuhꞈ tcuhˆ ehˍ peh ve pa taw maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ tiˉ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Yaˍkoˆ yawˇ ve awˬ puˍ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ heˍ laˇ jaw ve pa taw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ g'a k'awꞈ heˍ hkanˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ lehˬ cuˇ yiˍ htaꞈ k'awꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te hk'awꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ, teˇ pawˆ heˍ piˇ jaw ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ taˉ k'o, heˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve ceˇ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'ai ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ beˆ maˍ laˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chi ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ca k'oˆ la k'o, ngaˬ kaꞈ chi hk'e ca k'oˆ la ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ leh le, yawˇ htoꞈ ma g'a caˇ leh yawˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma ga laˇ leh le ngaˬ hui tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ceˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve chaw aꞈ k'o awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ Naˍtanˍ leh maˇ ca k'oˆ e hk'e k'o, Daˍviˆ lehˬ yawˇ a maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le yawˇ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˇ leh haiˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Naˍtanˍ awˬ to k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ hteˇ leh k'oˆ piˇ ve, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ aˉ naˍ leh hteˇ k'oˆ piˇ ve pa taw, jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh k'awꞈ yaꞈ yeunˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve tanˇ leuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hkawehˉ ve, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ nyi ma k'awꞈ ve, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ htaꞈ hkawehˉ ve, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma k'awꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, luˬ piˇ, suh piˇ, ngaˬ hui geh maˇ g'a chehˇ piˇ, maˇ k'aꞈ maˇ mawˬ gaˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ k'oˆ leh, tiˇ pehˍ tuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ tiˇ pehˍ leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ taˇ kaˍ paˍ geh hawˉ caˇ piˇ a ve, awˬ hkawˇ g'a maˇ kaˇ ve, maˇ maˇ mawˬ ve teˇ pawˆ lehˬ, naˍ paw kaꞈ maˇ g'a kaˇ-oˬ. Zuhꞈ maˆ teˇ hkui teˇ hkui maˇ k'oˆ laˇ-oˬ. Yawˇ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa maˇ ca heˍ hto ve pa taw, teꞈ chiˉ hkiˉ kuiˬ faˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ g'a hkanˍ ve Yoˇsehꞈ yuˬ law k'o, oˇ shu miˬ shu ceˬ g'a te ve, awˬ viˉ awˬ nyi g'a hpaˇ daꞈ ve, shu hk'aiˉ ve g'a hkanˍ ve, tawˍ hk'aw g'a chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ leh meuˇ htaꞈ ma hpehꞈ la le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, teˇ pawˆ htaˇ yawˇ htaꞈ g'a lehꞈ g'a caˇ ve, yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi yawˇ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh, ca k'awꞈ vuiˬ caˇ la ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'oˆ maˇ hkawehˉ leh, yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ maˇ te aˉ piˇ hk'e k'o, Yoˇsehꞈ jawˇmawˇ ca hpehꞈ la g'a tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ pawˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ tiꞈ kuiˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ hkawehˉ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui leuˉ leh G'uiˬsha gu laˇ ve uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ, beuˆ peu laˇ ve, chiˇ peu laˇ ve, caꞈ peu laˇ ve, gu tcuhˉ laˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui hk'oˆ maˇ daꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ hkawehˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ taˇ leuˉ. Awˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ, va htaw leh te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ ma Pawˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo loꞈ e tuˬ maˇ te piˇ ve hk'e k'o, Yoˇsehꞈ lehˬ zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ tuˬ ve a hkaw anˬ g'a taˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yoˇsehꞈ htaꞈ te tuꞈ piˇ ve htawˇ, tuꞈ kuiˬ oˇ ve chi yawˇ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ chiˇ uiˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ te tuꞈ laˇ ve chaw cawˬ law k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ. Oˇ ve pa taw ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ shawˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ leh jawˇmawˇ aˉ yaˇ tcuhˉ piˇ ve awˬ Saˍmo-eˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ hkawˇ htaꞈ Sawˉluꞈ hk'a dehꞈ na cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ Saˍmo-eˍlaˆ hkawˇ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Aˍhaˆ awˬ co-e htaˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca k'oˆ la paˍ Eˇliˇyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ suh tuˬ, Eˇliˇyaꞈ hpaw toˇ tuˬ awˬ pon Aˍhaˆ miˇ ma te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Aˍhaˆ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ taˍ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, Sawˉluꞈ kaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ hkawˇ hk'a dehꞈ na leh, Aˍhaˆ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ na ve hk'e k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hk'a htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la heh la tuˬ maˍ laˇ shawˉ la ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ yaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ ngaˬ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ g'a k'oˆ piˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Hteˇ tiˉ k'o maˇ heˆ. Teˇ jawˬ liˇ suhˉ e laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ ga laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, awˬ bon te hk'awꞈ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ nawˬ awˬ bon te hk'awꞈ piˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ te hk'awꞈ piˇ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nehˬ maˇ laˇ hoꞈ hkawˇ k'oˆ lo chi hk'e hteˇ maˇ k'oˆ, ma ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ a ve, nawˬ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ g'a nawˬ geh lo cawˬ a ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ te hk'awꞈ piˇ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ bon teˇ ceuˬ nawˬ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Awˬ bon taˇ leuˉ le. Awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, awˬ bon htaꞈ haˆ haˆ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-oˆ. Shu geh jeˬ cha vaˇ cha taˍ ve, ca yuˬ ca chiˇ taˍ ve cawˬ k'o, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ haˆ hk'awꞈ piˇ-oˆ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ ca ngaˬ ca yehˇ taˍ ve cawˬ k'o kaꞈ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yuˬ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve taˇ leuˉ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lehˬ, Japan mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ pawˆ ga piˇ taˇ jawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ shonˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Japan mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ jaˇ kaˆ jaˇ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve caˬ hk'a teˇ hpaˍ ca tanˇ caˍ piˇ jaw ve ceˇ. Chi pa taw chi teˇ hkui Japan chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, ma mvuhˇmiˬ htaꞈ chaw yaˇ chaw chawˇ ga daꞈ ve hpu k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ le teˇ hk'awꞈ le le, dollar awˬ ha laˬ awˬ ha laˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Ga piˇ a ve awˬ teꞈ chiˉ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu k'awꞈ bon k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ ga hk'awꞈ laˇ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ caˆ maˇ chehˇ, chi pun ha pun hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve tanˇ leuˉ, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ awˬ yanˇ g'a k'o kaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi leh laꞈ sheh chi pui g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ g'a te kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a te ve htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw te k'ai chehˇ htaˇ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ-oˆ. Hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ ve hk'aw a naˬ htaꞈ gu na laˇ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. A naˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e ponˬ k'ai maˇ g'a-o ve yoˬ law k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw piˇ laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve, vuiˇ kuiˬ lo g'a k'ai taˍ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui hpawˇ lo nawˬ chehˇ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Bon uiˍ ve chaw laˇ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ laˇ htaˇ, hk'aˬ ma a tuˬ uiˍ ve awˬ nyi le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo hpawnˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ. A tuˬ uiˍ ve awˬ nyi, ha lehˬ tuˬ awˬ nyi yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ meuˇ kuiˬ lo laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ haˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh. Co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ hui juˇ k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ nyi oˇ ve htaꞈ dawˇ law. Kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ laˇ poˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw ha htaˇ awˬ g'aˇ htehˇ la tuˬ, a tuˬ uiˍ ve awˬ nyi, ha lehˬ tuˬ awˬ nyi yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ meuˇ kuiˬ lo laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ tuˬ, dawˇ tuˬ hk'a peu-eˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ haˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh. Mvuhˇ naw hk'oˆ lo gaˬ htaˇ, ha lehˬ awˬ nyi awˬ pon, naˬ hoꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ baˬ taˍ. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve mvuhˇ miˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Htaiˍ hk'awꞈ paˇ jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, a tuˬ ve awˬ nyi, ha lehˬ tuˬ awˬ nyi yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ kuiˬ lo laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh hpaw tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh.